Bon apremidi e byenveni pour swiv nouvel milye lazournen. Ozordi le 22 Avril, dan nouvel ozordi, nou pou vwar ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, i fer vizit kot serten sit istorik e kiltirel Moscou, Larisi, pandan son vizit travay dan sa pei. Sesel pe zwenn ansanm avek lezot pei dan larezyon pour partaz lide lo mannyer pour met an pratik Trete Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ. E nou pou osi annan en size sports lokal. Nou pas lo detay. Dan kad son vizit travay Larisi, Prezidan Patrick Herminie in vizit serten sit istorik e kiltirel Moscou. In osi rankontre Depite Direkter Zeneral pour Korperasyon Enternasyonal, Roscosmos. Prezidan Patrick Herminie ek son delegasyon in vizit Diamond Fund Kremlin. Diamond Fund i en legzibisyon koleksyon bizou inik ek lezot lobze fer avek metal e pyer presye avek bann valer istorik. I enn bann pli gran koleksyon dan lemonn. Zot ti ganny leksplikasyon lo bann laspe leritaz istorik e kiltirel Larisi, enkli bann lobze tre enportan pour sa pei. Delegasyon ti osi vizit Sant Spasyal Nasyonal, kot la ankor zot ti ganny plis leksplikasyon lo devlopman bann teknolozi ki servi dan lespas e zot laplikasyon dan resers, inovasyon e devlopman ekonomik. E akote sa bann vizit, Prezidan Herminie ek son delegasyon in osi rankontre Depite Direkter Zeneral pour Korperasyon Enternasyonal Roscosmos, Sergei Savelyev, e osi lezot travayer sa lakonpannyen. Roscosmos i en lakonpannyen Leta ki siperviz e enplimant bann devlopman konsernan bann aktivite dan lespas. Delegasyon prezidansyel i konpri plizyer minis, enkli Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora Barry Faure e plizyer o zofisye dan gouvernman. Anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozin, ti osi prezan. Sesel in konmans diskisyon avek lezot pei dan larezyon lo fason pour met an pratik Trete Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ. Sa pe fer dan en latelye 3 zour ki Departman Lekonomi Ble pe organize ansanm avek Liniversite Maritim Mondyal. Anviron en senkantenn partisipan sorti dan bann pei tel ki Moris, Madagaskar, Maldiv, Komor, Sri Lanka pe partisip dan sa latelye ki'n konmanse yer swar. Pandan sa latelye, bann partisipan pou partaz lide e osi diskit lo bann defi kot i konsern laplikasyon BBNJ lo nivo nasyonal e osi rezyonal. Direkter Zeneral Christian Barbey in fer resorti ki de defi prensipal ki Sesel pe fer fas avek i konsern kapasite e lezislasyon. Premye fwa ki lemonn i pe face en tel frontyer parey BBNJ. So nou pou ekspekte ki nou bann legal framework pou bezwen fer en pe travay avek, nou pou ekspekte ki nou bann kapasite, nou bann dimoun dan nou kominote, nou bann zenn, nou bezwen travay avek zot plis ankor, devlop kapasite ankor plis. Nou pou ekspekte ki nou bezwen agrandi ou amelyor nou lafason ki gouvernman li menm li, dan nou pei li menm li, i annan sa korperasyon oubyen sa kordinasyon ansanm avek kanmarad. So, tou sa la i bann defi ki reel, nou pa kapab dir pa egziste. E ler nou pou aksepte ki bann defi i egziste, ki nou pou kapab bouz devan e rezoud bann, pa rezoud, me enplimant sa lagreman li menm li, o nivo enternasyonal. In annan rapor konmkwa kot La Ciotat, batiman kot i annan plizyer biznes e lofis, enkli lanbasad Franse Mont Fleuri, in vin en landrwa kot dimoun i dormi dan son larantre. Sa ki SBC in vwar bomaten i serten bout kartron e lenz ki'n ganny met akote. Serten dimoun ki pa ti oule koz devan kamera in konfirmen ki wi, i annan dimoun ki dormi la e ki plizyer fwa zot in santi loder lirin e menm vwar lenz e kartron devan larantre. Nou'n ganny kontak avek responsab sa batiman ki'n dir nou ki i pa ti okouran sa sitiasyon e ki la prezan i pe al rode ki pe arive. Nou pas lo sports lokal. Apre en sezon defini par konsistans, determinasyon e bann performans remarkab, West Boys in sirmont tou lekspektasyon pour asir sanpyon tit Lig 1 e konfirm zot stati konman meyer lekip dan sa lig. Zot sikse i non selman mark en gran lakonplisman pour sa klib, me i osi souliny zot prezans dan foutbol lokal. Viktwar 1-0 lo Baie Lazare dan zot dernyen match yer i fer ki sezon prosen zot pou zwe dan Championship. West Boys, san en defet dan son dernyen senk match, i vin sanpyon tit Lig 1. Yer ti en moman emosyonnel pour sa lekip West Boys ansanm avek zot bann siporter ki ti'n desann pour vin regard sa moman istorik kot sa lekip sorti Roche Mahé ti pe vin lev zot lakoup. West Boys an ble, zot in fini asir tit lig apre ki Moutya pa ti'n desann pour zot match kont sa lekip. La zot target ti pou fini sa rankont lo en bon not, sa se rod en viktwar dan zot dernyen game ek Baie Lazare. Premye lanmwatye, tou de lekip ti pe domin sa game, sirtou dan sa milye teren, e osi kot zot ti ganny sans atake, zot ti fer li. Keeper West Boys, Freddy Young, ti pe fer bon parad dan gol, e osi Amadi Aristide, keeper Baie Lazare, ki ti pe anpes West Boys fer antre zot bann aksyon. Apre premye lanmwatye vreman sere, tou de lekip ti al dan vestyer lo en skor 0 lo 0. La dezyenm lanmwatye ti pran selman 19 minit pour West Boys skor premye gol sa rankont, ki ti osi le sel gol sa match. Sa i vin atraver en cross par Malgas Raza, ki trouv byen pour Marcus Maria, e li i fer tou byen pour met sa boul dan file. Sa viktwar i fer ki West Boys i fini dan premye pozisyon dan Lig 1 avek 46 pwen e ganny promote pour zwe dan Championship sezon prosenn. Li ti vreman difisil, me anmenmtan bezwen remersye bann dimoun ki'n ed nou pandan sa sezon, menm bann ki'n ed nou pandan bann sezon avan, ki tousala in ed nou. Ozordi nou kapab ganny sa lakoup. Nou toultan nou desann pour nou ganny 3 pwen. Kan nou ti fini ganny lig, lobzektif ozordi se ti pour ganny 3 pwen e nou'n fer li. E parey ou war, ler nou konmans game, lapli ti tonbe, la lapli tonbe, sa vedir montre sa sezon nou ganny bles. E se avek sa size foutbol ki nou termin nou bilten pour lapremidi. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.